Está fumando un poco mi pecho, no sé, ni siquiera sé lo que hice. Bueno, igual espera que le bajar un poco el volumen. La verdad apoya todo el canal, que ya vamos creciendo, por favor. Bueno, para los que no han visto este capítulo de hoy, miren mi canal y estar ahí en el canal. Y bien, como todos sabréis, el nombre de mi canal cambió. Ángulo B, V. Bueno, pero ya nos iremos acostumbrando a la nueva intro, que no es nada todo. Todo lo he hecho en la primera episodio. Y una pregunta, ¿por qué estáis apoyando tanto el vídeo de la intro al canal en rectángulo? Bueno, voy a hacer un corte cuando se ponga. Mira, que se pone de nuevo. No sé si no quedamos por el episodio 16 o por el episodio. No me lo digas, ya me acordé de episodio. Pues mire, recuerda que más Angry me parece, ¿no? Ajá. Llueven patitos, llueven patitos, llueven patitos, llueven patitos. Tienes que hacerme casitas yo también.
yo hasta otra